te, a masa penpen in Pasian teel i hih phawk in ah lungsim neu kei ni. Ei le ei kiphasak ahi lo in ah kimuang ding hi hang. Maw? Healthy self image. Ei le ei kimuhna man tawh kimu in ah lau lo ding. Mi lakah ei Tedim lamte pen, Tedim lam Zomite pen bangci thei hiam cih leh, tapkual han in ah mi lak ciangah hi khualkhual thei mawk hi ve. Tua peuhmah i phiat ding. Nidang bang, Sia Khen ta khawng in thei in cin, bawlung suihna khawngah, Tedim khua sungah bawlung suih leng a hang mahmah phangphang pawlkhat pen, hua, nyohne kidemna Falam khawng khat a va sui leu, mi lakah gilo ngam vet lo hi khualkhual hon khat om ahi ve. Tedim a la gilo mahmah hi se. Tapkual han a cih tuate. Zomi pawlkhat kitua ci kha mawk hi. Tua ci kei ni. Ei lakah migi mahmah ding, minam dangte lakah hang ding. Tua hi zaw hi ve, Paizia maw. Ei le ei kineu muh laiteng khantohna om lo. America a mivomte bang hangin a khangto lo hiam cih leh, amau le amau kineu muh in tua pen na khempeuh lehlak, lehlak, lehlak. Min simmawhna tawh hi ta kei leh bang hiam khat len le heh, bang hiam khat sem le heh. Tua teng tawh a khantoh nading uh kikhaktan ahi ve. Tua ahih man ei le ei kineu muh leng kithang paipai, kiheheh, kilungkim lo. Tua pen Pasian deih lungsim hi lo hi. Pasian in hong etsukte thupi hong sa mahmah hi ei Zomite guai. Pasian muh bangin kimu un. Tua ciangin ei le ei bek hi zong hi lo. Zomi ahih leh pi mu aw, tua kipan. Tun ei mite bangci thei mawk hiam cih leh, Tedim khua ulian a kizakim tektek, ei mipa thusim loin a Kawlpa hiam a minam dang khat pen thupi tuat zaw lai zang, kihta zaw lai zang. Tua ding hi lo. Ei mipa thupi bawl zawk ding ahi ve. Tua Zomipa pen Pasian thu um, Pasian mai thupi zong in a ngel ding ahi ve. Tun hi KL khawng ah zong maw, ei mi lakah thu na vaihawm uh teh, minam dang khat pen a vaihawmte mang in ah, ei mi khat le khat in a vaihawmte kimang lo cin om peuhmah kei un. Tuni a kipan in ah Pasian hong sehsak Zomi makaite thupi tuat ta un. Pasian in koih kei leh amau tua munah om lo ding hi. Neh dutte na hawmthawhna om manteh, mi kuamah kicing kei. Mi ngaihna le a kicing khat beek om kei maw. Abraham zong kicing kei, David zong kicing kei, Solomon zong kicing kei, Paul zong kicing kei. Mawhnei lakah mawhnei penpa hi ing ci. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipan makai khat, kipawlna khat peuhpeuh ahi zong Zomi lakah Pasian in hong koih a om khin ahih leh ka makai hi ci-in sang thei unla, a thu mang unla, zahtakin pi bawl un. Ei mi ahih nak leh thupi tuat ding hi hang maw. Tun ei mi pen ei mi le ei mi kithupi tuat lo lai zang kha, minam dang khat ahih leh thupi sa cih bang peuh a mi. Ka neu lai-in bang hang hiam, Falam pen i myodaw hi in ah, Zogam ah ka neu lai pian in, tua hun lai khawng myone a lai a kimawlna tuamtuam khawng om in ah, Falamte pen thupi sa pian dih zen hi ing ei. Tua Falam pai ding bang un mahmah in ah, 70 kum, 69 kum a tan 7 a Lui Jun Phi dih a ka pai ciang Falam pai in ah, a zei bang uh thupi khol lo pen, amau zei nei cin thupi san va en kei deuh veng, bangmah pi zoi kei ve. Tua ciang a Falamte Tedim khawng pai in ah kimawl ding khawng tua sagi lu puai cih khawng tuamtuam kibawl e, nidang myone a lai a. Falam nungakte khawng a hoih mahmah mu tuan mawk e, ei Tedimte sang a. A hoih zaw lo tuan hi loin kei lungsim puakna hi lel lai ve. Tua hi in ah minam dang thupi sakna cih khat peuh kinei thei mawk in tua ding hi lo. Ka cih ciang amau neu zaw zong hi tuan lo. Ahi zong ei zong neu zaw lo. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, ei mi pen minam dangte sangin ah thupi tuat zaw ta ding hi hang cih tua i phawk dingin ah deih ing. Pasian lim le mel sun i hih manin ah hong nawhsuk zetzet pian ning in ah, Pasian lim le mel sun i hih teh Pasian i sut nadinga ka deih thu nga tom thei thei in gen ning. Nambat khatna, Pasian itna Pasian hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ei le ei ki-it in itna khahkhia ding hi hang. Topa Jesu in a nungzuite kiangah Johan a lian 13, a neu 35 bang na ci hiam cih leh, note khat le khat na ki-it uh leh ka nungzuite na hih lam uh mite nong thei ding hi ci. Note in hun na zat uh leh, la na sak uh leh, gospel na pai uh leh ci lo. Khat le khat na ki-it uh leh tun Pasian tel, Pasian tate hi hang ci khin hi hang Zomite. Pasian tate i hih leh i sep ding bang, khat le khat ki-it ding. Ki-itna thu nih om. Nambat khatna ah mawh kimaisak ding. Mawh kimaisak ding hi hang. Topa Jesu in Mate lian 18 ah mawh maisakna thu khat na gen ahi ve. Mi khat in talent 10,000 ba in a pu kiangah thum leh pu in maisak. Ahi zong tua kimaisak pa tungah mi khat in denarii 100 bekbek ba in, tua pen aman maisak lo in, tua pa pen satgawp in thong sungah khum ci, gawlmek ci lai. Lai Siangtho siamte na gen ciangin talent 10,000 i cih pen nisimin sum thalawh ngekngek leng kum awn nga bang, nipi ni zong tawlnga lo, kum awn nga bang i thalawh ciangah kingah pan ding hi ci ve, tua hun lai-a talent 10,000 pen. Denarii 100 i cih pen kha thum ak. Tua in ei le ei kikal-a i kileiba pen kha thum tawh loh zawh ding. Pasian tungah i leiba pen kum awn nga nasep tawh loh zawh loh lai ding. Pasian in ei a tua hong maisak. En bang hang kha thum maisak lo ding? Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipanin mi kuamah mawh maisak loh peuhmah na neih loh ding, tua pen lungsim siangtho in ei a ding nuam hi. Muhdah le huat zong nei dah un. Mi pawlkhat ten hua pa bel ka muhdah, hua nu bel a paidan ngawingawi zong muhdah ing ci pong mawk e. Ka muhdah nam hi. Muhdah khawng a nam a beh khawng a koih. Kuamah muhdah a nawn lo ding maw? Mawh kimaisak ding. Nang a hi zenzen, nang muhdah khuan zong nei kei ve tawh, Pasian a hi ve mah maw? Tua ciangin mi muhdah kei leng ei i lungsim nuam e. Khat veivei en mi muhdah lo mahmah in ei i lungsim na heheh kei in i muhdahte na thei kha beek lo. Ei kisum hi le lai ve. Pasian hehpihna tawh tunin no mai le Pasian mah ka gen ngam. Leitung mi kuaman zong pakta kimkhol kenteh. Kuaman zong hong panpih kimkhol kenteh. Ahi zong kei lam pang pan mi ka muhdah ka cih ding ka neih loh pen Pasian tungah ka lungdam hi.